Formando parti di diferente reunionnan y consulta di partido avp y tambe fraccion di partido avp den barionan den cual nos a bay sinta cu nos ciudadanonan pa scucha nan preocupacionnan, nan inquietudnan, locual cu ta e situacion den nos barionan. Nos por a bin constata cu locual cu ta biba den e corazon di nos ciudadanonan ta algo hopi preocupante. Nos ta mira cu pobresa ta aumentando, e desesperacion ta aumentando y e perspectiva tambe a wordo elimina. Awe nos fraccion a haci un serie di preguntanan ariba e pobresa creciente preocupante den nos comunidad y e preguntanan aki mi a dirigi na señora Evelyn Wever Croes como e minister presidente responsabel pa e situacion critico cu nos pais ta bibando na e momentonan aki. E prome pregunta cu mi a hacié ta si e ta realisa e pobresa grandi cu el a causa durante di e ultimo cuater añanan na Aruba. Durante e ultimo simannan aki nos tabata ta den diferente bario reuniendo cu nos conciudadanonan ariba e situacion dificil cu tin na Aruba na e momentonan aki. Nos a bay na e bario di Ayo, nos tabata na e bario di Nort, nos tabata na e bario di Pos Chikito, nos tabata na e bario di Dakota, aki tambe na Bushiri. Nos a reuni cu ciudadanonan y un pa un e ciudadanonan ta bisa nos cu placa no ta yega, situacion ta sumamente dificil na cas, tin hopi, hopi pobresa den nos pais, hopi famia no por pone pan ariba mesa pa nan yunan y e gobierno aparentemente no ta realisa cu desde di 2018 cu nan a bin ta implementando medida tras di medida, redoblacion di BBO, kitamento di e reduccion di accijns riba gasolin, tur e temanan aki a causa cu Aruba awe ta bibando un empobrecimento hopi hopi grave cu nos ta scucha den e barionan, nos ta sintié cerca nos pueblo y p'e motibo ey a haci e Prome Minister dies pregunta ariba e responsabilidad cu gobierno ta carga pa e situacion aki. Ami ta di biba di bijstand, e costo di bida ta hopi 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 dificil, bo mester wak bon kico bo ta come, manera ami ta come locual mi tin pasobra mi no por exigi nada extra. Mi bista bai atras, mi pia bai atras, tur cos a bai atras, anto mi no ta hañando un ayuda manera mester ta. Diferente di e preguntanan aki tin di haber tambe ku e kasnan di pueblo, pasobra nos a mira ku despues di nos gobernashon ku nos a renobá un kantidat di e kasnan sosial, nos a renobá henter e barionan kaminda ku hopi famia tabata pidi un ousilio, pidi un kancha deportivo, tabata pidi pa tin kurá rònt di kasnan, tabata pidi pa drecha e infrastruktura di nan barionan, pa drecha e sirkunstansianan sosial di e barionan. Tur cos ta carísimo, no ta yega para nada, mínimo vivir estrictamente, hopi estrecho, no yega para nada, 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 nada. Mi tin duele tambe di e situacion ke ke nos ta biba awor pasobra mi no ta trahando, mi casá so recibe bestan y de 1150 nos tin cu biba esey. Y mi tambe ke un cambio pa Aruba dor tin scol mucha cu tin cos cu mester paga manera Ami mes ta un di nan y nan a bisa si no paga mi no por bay cinema na scol y esey ami no ke gusta. Nos por a scucha den e bario di Bushiri un hoben prometedor cu hopi talento, cu hopi conocimiento y cu hopi curashi y hopi motivacion pa avansa den bida, pero ta worde confronta cu cobransanan di schoolgeld cu nan no por cubri. Y pa motibo cu nan no por cubri, nan ta wòrdu nengá aseso na enseñansa. Enseñansa, un derecho ku nos tur nos hóbennan tin pa asina por superá nan mes i sali for di situashonnan hopi preokupante. Partido avp ta bayendo bario pa bario i perkurá pa e informashon ku nos haña ta parti di e plan di rekuperashon ku avp ta preparando, pasobra nos no sa kuantu dia mas e gobièrnu aki tin. Pero di momento ku e gobièrnu nobo sinta, nos tin ku bai Hulanda, yega na akuerdonan nobo pa por kuminsá perkurá pa trese bèk felisidat pa nos hendenan por tin un oportunidat atrobe pa hala rosea i pa por kuminsá konosé atrobe entradanan husto pa nos hendenan i redusí e gastunan pisá ku e gobièrnu aki ta imponiendo riba nos hendenan. Ke men e trabounan ku nos ta hasiendo den barionan ta hopi importante pasobra lokual e siudadanonan ta bisa nos ta lokual nos ta artikulá den parlamento, nos ta presentá presupuestonan alternativa, pero na e mes momento tambe AVP ta preparando pa tin un alternativa pa bay Hulanda pa por logra un acuerdo nobo pa Aruba, so e locual nos tin awo simplemente e pueblo aki no por carga. Y mi ta convenci cu e mensahe aki, yegando na ciudadano, por incentiva e pensamento y reflexion ariba esaki, riba e caminda di cambio, e ruta di cambio, y nan por ta trankil pa motibo cu Partido di Pueblo Arubano, conectando cu nos comunidad, ya caba nos a delinea un ruta alternativa, ma tambe acompaña cu esaki nos lo bay desaroya un plan con pa crea e recuperacion economico cu ta bay brinda oportunidad na tur ciudadano y tambe crea e prosperidad pa asina nos por financia un calidad di bida digno pa tur nos ciudadanonan.